Ja pro kio do? Diru al mi, se mi estas vin ofendinta, diru al mi, por ke mi petu de vi pardonon. Ne bone estas teni koleron en la koro kaj subfosi la sanon per plorado. Ne pro vi, ŝi diris plorsingutante. Pro kio do? Kial ni tenu sekreton unu de la alia? Ĉu nia amo ne povus varmigi vian koron? Diru al mi, kion vi volas. Pro vi mi povas fari ĉion, eĉ vivoferon. Bonvolu diri. Vi scios en la estonteco, ŝi diris kun voĉo simila al melankolia muziko de fluto en pluva aŭtuna nokto. En la estonteco? Sed multe mi maltrankviliĝu nun. Sendube ŝi tenas sekreton. Se mi povos scii en la estonteco, kial ŝi ne diras al mi jam nun? Malgraŭ tio, mi amas ŝin, mi zorgas ŝin. Ŝia malĝojo estas mia malĝojo. Kiam ŝi ploras, mi sentas ĉagrenon. Mi min klinis al ŝi kaj flustris al ŝi konsolajn vortojn. En la komenco mi klopodis ŝin konsoli, sed baldaŭ ankaŭ mi ekploris. Mi ploris maldolĉe pro ĉiuj miaj ĉagrenoj. Ni ĉesis fine kaj rigardis unu la alian per larmoplenaj okuloj, kaj ekridetis. Mi ne sciis, kial mi ploris kaj kial mi ridetis. Amo similis al ludo. Sed mi sentis, ke mi amas ŝin tiutage pli ol iam ajn. Kaj ŝi ŝajne same tiel sentis. Ni infuzis teon por ni. Kiam mi forlasis ŝian loĝejon, jam estis profunda nokto. Ŝi komplezeme akompanis min ĝis ekster la pordo. La nokto estis vere bela. La forge nigra ĉielo estis plena je steloj, kiel ŝaktabulo plene ŝarĝita. Mi trovis Orionon. Tri steloj al la mezo formis mallongan deklivan linion, kaj ekstere ĉe la kvar anguloj brilas po hela stelo. Kaj el la kvar la ruĝeta stelo, alfa de la konstelacio, brilas aparte hele. Tiuj sep steloj estas miaj malnovaj amikoj. Ĉiufoje kiam la stelaro brilas super mia kapo, mi povas ilin trovi en malsamaj lokoj sur la firmamento. Ho, la senmortaj steloj! Mi esperas, ke nia amo estos senmorta kiel la steloj.